umaru bolo maliki fule ka fo sirata ale bolo abu hanifa ya fo sirata bolo shafi ko sirata bolo ahmad ibn hanbal ko sirata bolo sira bina ye mogo bolande ka jamana kono tabolo bina ye mogo de bulanka jamana kono wa ko beni ka tasira ko beni ka famu ko beni ka tabolo tede tabolo kelempewde be ciden ka sunna imamuna malik yode fo awye ako as-sunnatu ka safinati nuhi man rakibaha naja wa man taghallafani halaka imamuna malik ko ciden ka sunna ko abe ko min nuhu ka kuru akabato ni mogo min do na sunna kono malik ko ikisirade ako men nima do sunna kono ko ibe halake ha imamuna malik de nifu ni do na sunna kono ikisirade nima do ciden ka sunna kono ko ibe halake jamana in ko kawbe maliki kam majahbi de kan tabolo maye maliki bolo ako ciden ta mogo be ka kuma dobe mina dobe sagi ma fo cide nin tabolo borani walla nyu bada layla bima sara mogo kana labbato ni foye cide ma min ke sariya ale de cira e pi hada maden fule ni do na kaburu kono ma ba shite shegu shite karamogo shite ni be nyinen kala kaburu kono nyinen kali ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka itigi alay jonye itumbe dina sugu jumana ikan nabi nyuma jonye mo shite nyinen ka woli joye te nyinen ka shegu la te nyinen ka ma bala te nyinen ka kaburu la ite nyinen ka jamana kala dala ite nyinen ka laistela ite nyinen ka demokratira ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka ni mogo min ni saba nyuma mado kaburu kono ko jamana ilastede ko demokratiro ko jamana tabulu kacha nebe karasa fulana de ko nebe nin terega fulana de ete nyinen ka karasa fana la kaburu kono ni eddo na kaburu kono nyinen kali posire la ibe mun fo ciden ka kibara la etunte ciden ko ibe mun fo etumbe min ko o ba ka dumuni duman duni na ebe kaburu kono e desra ka jabu de abe ke cogodi bolo an kan jantonyere la de balumo an kan jantonyere la de dina an ka nyanyini an ka kyaka ninde sarati woro nay asarti wolon fulanna wal iman bi khatimatihi ikalli mana naye ko ciden de ciden labanye ko ciden tana kofe koy o jama kulu do fana be jiya kono ko ciden te ciden labanye ko ciden labanbe ko abena nimbe mogo bolo muhammad rasulullah min ba date foy na fama ye kafiri ye te islamiya yere kono foy ka dala de kallimana naye ko ciden labanye ciden de ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina wa kana Allah ala kulli shay alima ala de ninfo ako muhammadu tem wasi faye awla me ala ka ciden de do anin nabi nyima bettime baga anin nabi nyima bellaba mo si fate muhammadu awla me muhammadu ye ciden de anin nabi nyima wulaba ala de ninfo qur'ana ko ciden fana ko innahu sayakunu fi ummati kajabuna كلهم يجئم أنه النبي أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي كيدن كو أكو عليك منتو مغو دوبنا كي عليك منتو لا غالون تيغلاو دوبكي عليك منتو لا وكلن كلي با غالون فو كولو ين نبي نيمودي أو ندين نبي نيمو تيمي باغاي نبي نيمو تنكوفي wodi ato doni ko baw bebbe nembaka ni mogo ko ciide labante muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni fangabbe silamiyala ambi wolede ka qur'ana aya yirila ka ciiden ka hadisa yirila aha iye mufo aya fule ma kana muhammad aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina aha aya fule e ko cogodi ana khataman nabiyina la nabiyya badi hadisa ful e ko cogodi na kon sonna alhamdulillah na maso ayebba murke ka kanjige ka bola ni fanga be islamiya la ninde beke
kafiri do amadda alala amadda cidenya aye ala galontigaya aye ciden galontigaya donc balmu seri kuma fula saratu fulen nununde ninni saratu dafalen be mo minna la ilaha illallah asarti segi la ilaha illa be mo chama minda ni sarati segi dafalen bi bolo naati bolo balil insanu ala nafsihi basira hada mo den kelen kele bayi redo de fere ke ube dafa ila chugumi muhammad rasulullah min fule asarti wolon fule am fule ku fo nu dafalen be mo minna mo ne be bolo dafalen bi la muhammad rasulullah min bidda abi nafa jiya abi nafa kaburu kono nu nyinin karacide na dorobe se ka jabudi aywa abi nafa qiyama keneka wa yawma yunadihum fa yaqulu ma ja ajabtumul mursalina la ilaha illallah hada madde kaburu kono ibe nyinin ka cide ndela qiyama keneka nambe jora ala be nyinin kalikira bebbe wole nye cide mununci aw ma yu jabi munna ibe nyinin ka cide ndela kaburu kono ibe nyinin ka cide ndela qiyama keneka e wanna wusura fana qiyama kene dunka bolo samba bi duro ambode ko jolila na wusura nan kwanka mugo nyini aka ala delanya la ka kiru tige beki tayoro do muhammadu kelende bake sallallahu alaihi wasallam ambeta nuhu fe aba fontese ambeta ibrahima fe aba fontese ambeta musa fe aba fontese adama ambeta amba damina anfa adama la folo anfa adama ni qiyama kene wusura samba biduru mo be jolila tile be gere hadama dawna mil do ko kale kala do ko nyata hakke hadama dawbe wosi do ka wosi jibe alikaba kurula do ka wosi jibo ka kumbelela do ka wosi jibe chamancela do ka wosi bi mudda kono do yerebe tunu ka wosi jikono uba fo ko gele yarade ante fere ke nimbe ala delanya la ka kiru tiga be kita yoro do ambeta adama fe an fa adam uba fo ambe fa ya adama de an kata fe ambeta adama fe amba tanuka tanu ko aka ala delanya adama ba fo ala ko ne kana yirido do war janna ko ne yodu bi ntiga ala yeddimi ke amaddele ko dimi nyona ke awa be ayeddimi minke bi ko fe ala te ni dimi nyona ke nete se kala delide nafsi bi nebi nyere de makaram be kisi togomi nte se koy ala ko ne kana yiri dunyadu mi ayetan nuhu fe ale de ciden foloy nan nuhu fana fe amba tanu e de ciden foloy ala yi wole ko abdu sakura e nya tan nan ambe ko minna an kono na firila de an degula de ite ala deli ala kana tiru tiganka bonnina nuhu ba fo ne ala deli qur'ana la nden ka kola ka sura la min nyamara nay ne yere joro lembo koro folo bi ala dimina na dimi chogo minna ne yere joro lembo koro folo ne bi nyere de makara ndese de ambe temala ambe ta ibrahima fe amba fo e ala kateride tawhidi tigi be nyema ye ede ite ala delambe ko min nan ka bola wa ay ibrahima ba fo ne yere galon sabati ge jiyan kono ne yere tarum be ke chogo mi bi nafsi mbe nyere de makara netese ambe ta musa fe ambe shoma ala ye min kuma nyogonya itala de la nyambe ko min nan ka bola wa a musa ba fu ne ye mugo fa jiya kono kasura la mi nyamara nay ne bi nyere de nyini nafsi ambe ta isa fe isa ba fu netese de mi alete junubu fo ma ba fu netese ambe ta jonfe muhammadu sallallahu alaihi wasallam cide sallallahu alaihi wasallam ambe ta fe abafu ana laha bi ne de benninke bi ne de ka joyorodo me cide nyere tese ka la deli diretide akwa lebetal la reshi koro abe bi ka sujudi bi alai sujudi ja abe ala tanu ala be tanu nu do bila nenka kwa le tu do ka to jiya kono yere kolla gara de abe bila nenka abe ala tanu no ye mbalima antara woli juma fe shehu juma nyira la anna ma ba juma nyira la ye yawma la yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qala sawaba yawma al-qiyamah do mo shide tese ka kuma qiyamah kene kan yalla de majendima
o yere ni be kuma ibe sababa de fo maba juman be an sera maba jumama an sera woliji jumama an sera shego jumama shego juman foray ulu yere te yere ubu yere de nabi nyuma hulul azmu ulu yere yere nyoromi nunun de be shega joye ko be surani donke awye ko yaw ka garantita ulul azmu majo yoromi ciden ba fo ana Allah betal la reshi koro ka sujudu bi kala tanu ala ba fu kumuli ngole mbila mina ngole mbila ndeli minye mbakiye awa ba fu ntigi ala mbi deli min na kiru tige mugonu nyogonje ala bena kabo sankabala waja rabbuka lil malaku saffan saffa ala be bu samfelala malikaw be safa ke kana qiyama kene hadama don ni jinnaw be kori kake ara sankaba fulun malikaw be ni kori fulanna sabana fokata sankaba wolon fulana ni ala digna qiyama kene ka be mun fo aina muluku dunya aina jabbaruna aina almutakabbiruna ala ba fo jiya masaka ubemi yere sago kala munun tumbe jiya kono ubemi yere bonya baga munun tumbe jiya kono ubemi liman limulukul yawm bi do marli jontay ne bi jom marli jontay jabul kala de be surwa ala ba fo lillahi alwahidul qahhar aba fo biye ne kelende tay ne mi nyem masakele ne mi nye karaba masay mbali maw an ka tuguni ala ka qur'ana ko an ka tugu ciden ko kuma te mugo bode ko ni ciden tede abe nyogo halaki minna jamana nunun kono ko beni ka tabulu beni ka famu nyogo halaki nyogo tacinya de ta sirate mugo shi bolo ni ciden te ewa be ka ciden ta nyini ka tuga ko kaburu ibe nyini ka ledela qiyama kini be nyini ka ledela ni ko usura bolo qiyama kini ka lede be sumele donke ma batteye woli juteye shewuteye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk